Enkuanto di esaki nos a yama e konferensia di prensa aki pa informá komunidat ku nos tur te hodi. ¿Tú vas a transmitir? Kan ik alvast jullie kaartje krijgen? Dan kan ik me dan op voorbereiden. En misschien Ik heb niks te vertellen, ik heb alleen maar zijn vragen. Dan kan ik dus echt de deskundige bellen of appen en zeggen van rijd mij aan wat ik moet zeggen. Mi no tende di e, mi no tende di e, pero yo ya sí que muy la certa, hoe is dit echt hoog efficiënt gewoon kijken hoe wij zelf in de Dus, como dus, e trayecto, el pasado, e trayecto ora ko, bueno, di un vacuna creo, una vacuna nuovo. Ja, tu remedi, come ti ti in caso che quiera saber Dus, bueno, speak up, ik aqui, a base do grupo. Dus we crea nenhum expectativa. No, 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 Oh ja, de eerste patiënt is gestorven. Nederland. Dos. No, gezag, nos tin social. Zak is in de kinan? Welke is niet goed? En dan heb je daar ook bom leuk voor die die join the team. Sobra ku tin hopi nesesidat di informashon. Osea, mi sa si nan papia ku bo kaba of kiko nan idea ta pa bo. Si tin kiko ta ku bo ke cosa bo por tin hopi di minuut. Sigur si. Bo por konta libremente kal kos si bo kier nan meldu nos ta nos ta sinta i manda informashon ku tin whatever ku bo mester. Mi ta ei pa bo. Thanks pa join the team. Mas algun informashon di bo hospital? Awor bo happy? Okay. Dan ta Deja. Pero Charit e lim e limpi si? E limpi? No? Iya, no ta hopi tin, mas tu bai live. Tu posso bom sa? Completo, Tino. Hoe dan, hè? Hi. Dat is goed. Ja, dan maar even goed de buik inhalen. Ik kijk, anders zien de social distancing. 2 meter. 2 meter. 2 meter. Eh, esaki nan keda kinan si? Dan mi kita esaki nan. Sigur no? Uno, dos. Si, nada tristu di Melvin. No con nada tristu. Ami con eso. Si. Nos a sinta leu for otro por un motibo. Después, después, a ver, vamos a schuif naar bijna, no? Ah. Tino, pa pone koe, pone mi cachete, mi onderkin sali. Pasa por live ainda, no? Tin bai ke mi koe. Tin bai. Giovanni. Hey, gezellig. Ja, wij. Wat dan nog, hè? Wij gewoon verder de reunion. Wordt alleen maar zwaarder. Zwaarder, zwaarder, zwaarder. Vibrate, liever silent. Je gaat even bij live. Eerder nog bij live. We zagen een probleem. Ik chat diário com jurista. Op een drinken, op een drinken, maar ik die papi con para mim, então vai ser. No, adesso che mi messa papi. Tre, tre. Sì, mi la mi chat non ti nada call. Tre. Ora mi mi messa te cadi. Ok. Bom? Bom. Dank u. Mas, bom, eu vou. Bonaiano autentico. Prometo nós começar a conferência de prensa. Vai pro bom. Nós temos junto conosco na mesa, ons gezaghebber, senhor Edison Reina, e banda que nós tem Dr. Richard Mikkelsen, is dat bedrijfsarts voor die awardee. Zie? Rick, ah, ik moet de microfoon. WhatsApp i nos ta sòru pa e persona por kontestá. Esaki ta último pa último biaha ku nos por organisá den setting aki, meskos ku riba otro kaminda, otro tereno duna e konseho pa social distancing, nos ta hasi apliká esei den konferensia di prensa tambe. Dus nan lo wòrdu uitgezonden live dor di un medio di komunikashon ku ta distribuí esei pa tur e otronan. Bon. Sí. Dòkter Richard Nicholson. Sabe esei? Awo si nos ta bai kuminsá konferensia di prensa, pone nos telefòn ta na silent. Mi ta preferié na final, ora nos sera, si no nos ta haña públiko ta yama nos un otro number pa públiko. E number aki ta spesífikamente pa prensa. Pasobra mi ta mira ku ser prende bai live kaba. Mi ta pasa palabra primeramente pa gezaghebber. Pe duna algun informashon ku necesidad. Pe duna algun informashon, despues Dòkter Nicholson lo papia riba e parti médiko. Palabra ta na Gezaghebber Edison Rijna. Bon tardi prensa presente y tambe tur cu ta sigui nos live via di media. Bon bon bini un bia mas. Manera mi a informa den e contactonan cu prensa anterior, tur dia y awe ta mesun cos, miembronan di e team di maneho insular ta reuni pa asina dicidi ki medida por tuma na Boneiru asina protege e isla di lo mehor posibel pa cu e virus di corona aki lo haci su entrada y plama na Boneiru. Esai bosnan mes por comprende cu te ainda, den manera nos ta papia aki e momento aki, no tin e coronavirus, ningun infeccion of indicacion di ningun hende cu e coronavirus na Boneiru. Pa nos garantisa esai y pa evita cu esai ta yega asina leu, nos ta haciendo lo maximo. Y den e cuadro ey, como gezaghebber mi a tuma algun medida a base di un decreto di emergencia cu a drenta na vigor net un rato prome cu mi a drenta e rueda di prensa aki. Y lo mi ke menciona algun di e puntonan cu ta wordo atende den e decreto di emergencia aki. Ta algun medida tini nan drástiko pero ku ku konsekuensia grandi ku ta limitá sierto kosnan aki na Boneiru. E algun di e puntonan ta lo siguiente, Skolnan ta wòrdu será inmediatamente, fasilidatnan di deporte, fitness i tambe lugánan otro lugánan pa hasi deporte, e misanan, pisina, etcetera tur ta wòrdu será inmediatamente pa públiko. Restaurant i horeca mester tene kuenta ku distanshamentu sosial i tin un máksimo di sinkuenta persona, inklusive nan personal, por tin sinkuenta persona, inklusive nan personal, presente den e hogarnan ei. Tambe tin un prohibishon pa aglomerashon di hende, un prohibishon pa molèster, un prohibishon pa evenementonan di mas ku sinkuenta persona. E área di aeropuerto ta wòrdu protehá, e ta keda abrí solamente pa hende ku mester ta na aeropuerto. Empresanan en general no tin nodi sera. Pero nos ta konsehá nan pa pensa kon nan por keda abrí pa kumpli, minimalmente keda abrí pa kumpli ku nan enkargonan prinsipal. Ta pidi emprensanan tambe pa ta kouteloso i tuma medida pa evitá ku e vírus por plama. Bia mas mi ta referí na e distansiamentu sosial. Turistanan ku ta na Boneiru i ku ta bin den e área ku ta bin di e área di riesgo Ta bai wòrdu pone den karantena òf ta wòrdu kontrolá obligatoriamente den karantena. Na e momentunan aki, manera mi a bisa kaba, no tin ningun kaso di infekshon na Boneiru i no tin ningun sospecho ni indikashon. Sifrasnan en general di tèst, kuantu hende, etsetera, etsetera, nos por duna mañan. Naturalmente, Si nos sera skol etc. Tin su konsekuensianan i den e kuadro ei tin akohida pa mucha di personanan ku ta traha den kuido i ku no por regla esei nan mes. Ta buskando tambe pa akohida pa mucha di personanan ku trabou di ku trabou ku mester sigui i ku no por regla akohida nan mes tambe pa asina nan por vang op e yunan aki durante di nan ora di trabou. Hopi di e informashonnan aki por wòrdu hañá aparte di e medianan ku nos tin kaba. Mi ke anunsiá ku desde mañan, diesnuebe di mart, di shetor di meinta te nuebe or djanochi, nos nos tin un call center ku ta habri ku un numero di telefòn gratis pa ku tin diferente persona, diferente liña ku asina tur hende por hasi nan preguntanan gratuitamente na e numero ei. E numero ta sero ocho shen diestres 51. 0800 13 51. For di mañan meinta shetor te nuebe or djanochi di djaluna pa djabièrnè. Ma naturalmente dependiendo di e situashon, manera mi a bisa, e team di maneho insular ta bin hunto tur dia i nos ta evaluá kon ta sigui, si mester tuma mas medida òf mester baha juist e medidanan, ta dependé e situashon. Mi ke menshoná tambe ku ayera den Tweede Kamer na Hulanda a desishon a kai ku ta bai bin ayudo pa Karibe Hulandes den e tur riba tur sektor i nos por kende den sosial, ekonómiko i tambe den parti di zòrg i palabranan manera geld is geen probleem a kai Pero na e momentonan aki nos no ta pensa riba senso, pero nos mester pensa pa traha huntu pa yega na solushonnan i ayudo ku tambe mester ta na su lugá. Manera bosnan por a komprondé, e medidanan tin di nan pisá, pero mi ke enfatisá atrobe ku nos a tuma nan pa prevenshon. Mi ta pidi tur hende Pa keda trankilo, mi ke enfatisá ku nos situashon ta otro for di esun Hulanda Europeo. E medidanan aki un biaha mas no ta reaktivo, pero mas preventivo. Ta tuma nan tambe debí na e intrankilidat ku ta reina den nos komunidat. Mi ke hasi yamada tambe pa nos kada un yuda nos kurpa i tambe yuda nos próhimo. Pa nos por ta dispuesto pa yuda tur ku ta den nesesidat. Ta importante pa huntu nos evitá ku tin intrankilidat den nos komunidat. P'esei, mi ke pa tur hende sigui notisia via di medionan di komunikashon ofisial i paga tino i ta alerta pa notisianan falsu, fake news. Por haña informashon riba Rijksdienst Caribisch Nederland punt com, dus rijksdienstcn punt com, i tambe riba e página di Facebook di OLB i RCN. Banda di esei, naturalmente, mi persona huntu ku Departamento di Komunikashon regularmente ke tene nos komunidat na altura via di deklarashonnan pa prensa. Esei tabata loke mi kier a menshoná na papiamentu. Mi ta hasi mesun kos na hulandes. Zoals ik al eerder heb laten weten, komen de leden van het eilandelijk bestuursteam dagelijks bij elkaar om besluiten te nemen welke maatregelen van toepassing zijn om Bonaire zo goed mogelijk te beschermen tegen verspreiding van het coronavirus. Ondanks het feit dat er momenteel nog steeds geen indicatie is van een besmetting op het eiland, nemen wij verregaande extra beperkende maatregelen. Vanuit het perspectief van de medici zijn deze, deze maatregelen niet noodzakelijk, toch zetten wij deze in werking. Aan de hand van de noodverordening gaan de volgende besluiten zijn de volgende besluiten genomen. Scholen gaan per direct dicht, evenals sport- en fitnessclubs, sportaccommodaties, kerken en zwembaden. Restaurants en horecagelegenheden moeten rekening houden met social distancing en er mogen maximaal 50 personen in die gebouwen, in die Etablissementen zijn, inclusief personeel. Er geldt een samenscholingsverbod, een verbod op hinder, een verbod op evenementen met meer dan 50 personen. Het gebied rondom de luchthaven en de luchthaven zelfs wordt beveiligd en is uitsluitend toegankelijk voor bestemmingsverkeer. Bedrijven hoeven niet te sluiten, maar worden geadviseerd na te denken over het invullen van hun eigen kritieke processen. Hen wordt gevraagd de nodige voorzichtigheid te betrachten en de maatregelen om verspreiding te voorkomen te nemen. Social distancing is hier ook van toepassing. Toeristen op het eiland die uit het risicogebied zijn gekomen, worden nu verplicht verzocht om in quarantaine te blijven. Er is tot nu toe geen sprake van een besmetting en indicaties over cijfers, over testen, etc., die kunnen we morgen meegeven. Er zijn opvangmogelijkheden geregeld voor kinderen van mensen die werken in de zorg en die dit zelf niet kunnen regelen. Er wordt nu gezocht naar opvang voor kinderen van mensen die werken in andere kritieke processen en die deze zorg niet voor hunzelf kunnen regelen. Daar kunnen we later meer over informeren. Over informatie gesproken, vanaf morgen 19 maart kunt u tussen 7 uur s ochtends tot 9 uur s avonds gratis bellen naar het nummer 0800 1351. Dat is een callcenter die alle vragen over de coronavirus, die met de coronavirus te maken heeft, kunt beantwoorden. Afhankelijk van de situatie van de noodverordening, afhankelijk van de situatie, dagelijkse situaties, kunnen we de noodverordening aanpassen. Zoals u hoort, zijn dit zware maatregelen en nogmaals wil ik u benadrukken dat wij deze preventief nemen. Ik roep u allen kalm te blijven. Ik wil benadrukken dat wij ons in een andere situatie bevinden dan bijvoorbeeld Europees Nederland en ook andere gebieden in onze omgeving. De maatregelen die wij nu nemen zijn niet reactief, maar juist preventief als gevolg van de onrust die onder onze bevolking leeft. Ook wil ik een oproep aan u doen om de zelfredzaamheid, zelfredzaam te zijn en elkaar te helpen waar nodig. Belangrijk is dat we gezamenlijk onnodige onrust voorkomen. Volg daarom het nieuws van de officiële media en wees waakzaam voor fake nieuws. Er is informatie beschikbaar op de website van rijksdienstcn.com. Deze wordt gedeeld op Facebook van het OLB en ook van de RCN. Daarnaast zal ik natuurlijk voor zorgen dat u regelmatig middels persstatements of persmomenten worden geïnformeerd. Tot daar mijn verklaring ook in het Nederlands. Bon tardi na prensa y tur presente via di media. Mi nomber ta Richard Nicholson, mi ta Occupational Health Physician. Awor si bo ta tende mi mihor? Ok, bon. Si mi a wòrdu pidí pa bisa algun kos, algu ku a tuma lugá djaluna ku a kaba di pasa ei, dieseis di mart, ta ku tabata tin un videoconferencing entre e hospitalnan, e kuater hospitalnan dentro di nos islanan, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i Bes. E den na e konferensha ei nan a spreek af ku Ministerie di VWS di Hulanda ku nan ta komprometé nan mes na yuda nos islanan riba e parti médiko, ondersteun nos tur kaminda ku nos lo mester. Ministerie di van Gezondheid di. binnen de vier landen um, binnen het Koninkrijk a atrobe ta tin un videoconferencing djamars, anto e samenwerking aki a wordo bekrachtig di un tal manera ku awor ta bai sosodé. Despues a tuma lugá un kontakto ku Ministerie di VWS na Den Haag, anto ku Zorgverzekeringskantoor pa stem af na momento ku podisé lo bai bini un hende positivo pa Covid 19 òf bai bini un epidemia pa nos tur traha huntu i resolvé e verspreiding pa e no plama dor di nos hendenan na e islanan. Nos awor aki kaba nan ta bezig na Kòrsou ku Aruba. Danki Dios nos no tin niun positief ainda. Laga nos purba mantené asina. Ta p'esei tin tur e ya tur e voorzorgmaatregelennan ku ta wòrdu tumá. Despues mi ta kere bai over di prevenshon. Ya, gezaghebber a kaba bisa di sòru pa distansiá bo mes ya sosialmente, pa no ta muchu pegá di otro, pa no tin muchu hende huntu. Esaki ta algu hopi belangrijk pa mantené. For de rest, mantené higiena. Laba man ku habon, sek'é ku papel, tira e papel afó. No no usa handuk, un serbete, anto laga e serbete keda kologá. Mas mihó bo usa papel, tir'é afó. Ku bo tin ku tosa òf nister, hasié den bo èleboog. Pasobra si no, e ta bai riba bo man, anto ora bo duna un otro hende man, bo ta draag e over na e otro persona. Òf nister den un papel, anto limpia bo kara tir'é afó. Un otro un kos ta, mishi mas tiki ku ta posibel na bo kara, wowo, boka, nanishi. Eseinan ta e kamindanan ku eigenlijk e virus por drenta si e yega den burt di nos. Ki ora bo tin ku tuma kontakto ku bo dòkter di kas ku bo tin twijfel òf kalke kos? Na momento ku bo tin un verkoudheid, bo ta tosando, bo ta kort van adem, falta rosea i bo tin kentura riba 38 grado, ta mihó bo tuma kontakto ku bo dòkter di kas telefonisch. Dus no bai seka dje, bèl'e, anto e ta triageer bo, e tin su preguntanan ku e ta puntra bo pa saka afó ku bo ta un di esunnan ku tin ku wòrdu getèst òf no. Ja, mi ta bedrijfsarts, dus mi ta bai over riba e parti bedrijfsgeneeskundig tambe. Bo doño di empresa, tuma kontakto kuné telefonisch, no bai bai bis'é, pero tuma kontakto telefonisch kuné, anto nan ta mèldu bo zik na e arbodienst ku bo ta ku bo ta na ne òf SZW. Dia tres Di bo ziekmeldingsdagen bo mester tuma kontakto ku SZW. Na momento ku bo tin tuma kontakto ku SZW, no bai bai sinta ayanan meinta manera tur hende ta kustumbrá, pero tuma kontakto via di telefon òf via di email. Nan tin speshal email ku bo por manda e informashon ku nan ta mester, e ta riba nan wèpsait. Nan mes lo bai traha un afsprak ku bo i tuma kontakto ku bo na momentu ku esei ta nesesario. Bo doño di empresa lo tuma kontakto ku Arbodienst. Si bosnan tin un Arbodienst, anto e dòkter na e Arbodienst lo traha un afsprak òf lo tuma kontakto ku bo Pa hasi eigenlijk mesun kos ku loke ku dòkter di kasnan ta hasi, namelijk triageer. Puntra kiko ta e problemanan ku bo tin pa saka afó ku abo ta un di e risikonan si òf no. Ku ta potensieel ku ku bo tin e problema ku tin chèns e por ta covid 19 òf corona. Nos lo manda bo pa dòkter di kas, laga bo tuma kontakto kuné i nos lo manda tambe un mail bisando e dòkter di kas ken nos a mira ku e informashonnan. Ya, no, esei ta e parti ei. E testnan, manera mi a komprendé ta tin basta basta pregunta over di e testnan ku kon nan ta wòrdu hasí òf kuantu tèst tin, ku tipo di kosnan asina. Eigenlijk esei ta masha simpel, loke nos ta hasi ta, ami no, pero e dòkter di kasnan si i na hospital i huisartsenpost tambe segun mi, nan ta tuma un monster, dus ya no monster, nan ta swap nanishi, boka i mand'é pa Kòrsou. Na Kòrsou nan por hasi e tèst pa saka afó ku ta un coronavirus. Na momento ku resultá ku e ta un coronavirus, e tèst ta wòrdu mandá Hulanda. Anto na Hulanda nan tin awor aki 12 laboratorio ku ta ekipá pa hasi e tipo di tèstnan aki. Dus meskos ku Kòrsou, Aruba, nos ta manda Hulanda. Asta na Hulanda tin solamente 12 lugá ku por wòrdu hasié. Ku e tèst por wòrdu finalisá pa haña duidelijkheid ku ta un coronavirus ku tin awor aki, namelijk e covid 19. Esei ta sosodiendo awor aki i eigenlijk e por wòrdu hasi tur dia. Dus esei ta algu ku kontinuamente ta sosodé. Voor rest eigenlijk loke ku mi tin skibí aki nanan, segun mi tur kos Gezag aki ta femi dilanti kaba. Sí. Oké, nos ta pasa over na e parti di pregunta. Mi sa ku kuator gezaghebber tin un reunion di Eilandsraad aki den nan mes, pues mi ke duna oportunidat pa prensa hasi pregunta teniendo kuenta ku e reunion ku tin ku sigui despues i e preparashonnan ku gezag tin ku hasi pa e reunion aki. Tin pregunta spesífikamente pa dòkter Nicholson? Ludo tin un, despues Giovanni. Nos ta kuminsá asina aki. Ludo, un pregunta, despues Giovanni. Tin un rumor ta berdad, pero en todo caso cu hospital ta mandando hendenan malo cas pa crea espacio den hospital pa eventualmente pashentnan di coronavirus. Ki tin di berdad den e asunto ei? Esei ami no sa. Por Nos ta wak un rato, Dòkter Frans. Ta kuadra? No ta kuadra. No, no, pero tin otro splikashon. Tin otro splikashon, sí. Sí. Oh, mi ta. Ja, i nana. Aki na. Mi ta paga esaki. Esaki? Ok. Mi sinta. Ja. E pregunta Paco si Fundashon Maria Dal pa ki parti hospital ta mandiando pashènt kas. Ta asina ku manera dòkter Nicholson a kaba bisa ora ei tin e ta tin un reunion di tur e kuater hospitalnan den e parti aki di Reino, dus Kòrsou, Aruba, Boneiru i Sint Maarten i huntu ku e Ministerio di Salubridat VWS, Volksgezondheid, Milieu en Sport. Anto den e videoconferencing ei nos a hasi algun palabrashon. Un di nan ta, i el a kaba bisa awor ei, ta e parti di stop kuido elektivo. Es desir, tur lokual ku por posponé, ta keda posponé. Awor, podisé no ta direktamente klaro pa prensa òf pa nos radio oyentenan dikon, pues lo mi splika un ratico asina aki. Na promé lugá e tin di aber ku nos no sa kon ta bai ora ku e epidemia aki sigui amplia ku nos suministro di nos remedinan, otro ekiponan ku nos mester. Pues komo. E kuater hospitalnan a palabrá ku lokual ku nos tin awor aki den stòk, laga nos kuminsá warda nan un ratu pa si e epidemia plama mas ekstenso, anto nos liñanan di suministro no ta logra di sigui perkurá pa e suministro ei, pa nos tin e ora ei stòk pa por duna e kuido ku e ora ei ta dirigí riba skapa bida di hende. Esei ta unu. E di dos punto tin de ber ku nos tin ku bai prepará e personalnan di nos hospitalnan riba lokual ku ta bini. Manera sa kaba na Kòrsou i Aruba tin algun kaso positivo, pues esei ta nifiká ku poko poko e ta kuminsá bati na porta aki na Boneiru tambe. I nos tur sa ku ta un kuestion di tempu e ta yega akinan tambe. Pues bo tin ku baha e volumen di kuido pa bo por hasi bo personal disponibel pa bo por entrená nan bon pa lokual ku ta bini, no ta solamente bo personal ku ta den enfermeria, pero e personal ku ta sostené e kuido tambe. Bo tin ku bai awor ki revisá tur bo protokolonan i bo otro instrukshonnan ku bo ta usa pa bo adaptá nan pa lokual ku ta bini. Pues esei ta e di dos motibu. Anto Un di tres motibu tin ku e ta duna nos un ratu espasio pa nos por laga e personal sosegá un tiki, pasobra si nos tin mala suèltu nos bai anos i bo wak tòg situashon di Italia, kiko a pasa einan den e hospitalnan ku nan personal i e médikonan na China tambe bo mir'el e. Pues nos ke tòg Trante ki dam warda awa pa e senarionan ei. Sperando ku nan ta surgi, pero mihó bo ta mihó prepará ku bo keda sin prepará anto rehañá bo ta kòlèps pasobra bo no a tuma e espasio ei. E kontesta ta sí. Sí, mi kier solo kuminsá bisa sí. Ok. Danki Dòkter Frans. Dòkter Nicholson ta tuma bek asiento. Despues di Ludo na Giovanni bo tin un pregunta pa Dòkter Nicholson. Dòkter Nicholson a menshoná hoy ku por bai SZW despues di tres dia, pero segun e regla ta e ta kambia òf ta pone bay? Pasobra normal e ta despues di un dia ku bo ta mal ya kaba bo bai SZW. No, sorry. SZW bo tin ku bai e di tres dia. Dus na momento ku bo ta malu dag één bo ta bel melden ziek serka bo doño di empresa. Anto e derde dag, e di tres dia, bo tin ku bai SZW. Solamente awor nos dor ku SZW tin te maken ku hendenan ku tin ku bai pa tuma insurance, komo bisa? AOV, ouder, ouderdomspensioen, ke esei nan. Dus hendenan un tiki mas di edat, ya. Dor di esei nan a pensa ta mihó nan hasi tur nan konsultanan telefonisch, dus via telefon. Dus di tres dia bo ta tuma kontakto ku nan, manda nan un mail òf bèl nan, anto nan ta bèl bo bèk pa wak kon ta sigui ku e ziekteperiodo ku bo ta den. Ok. Giovanni su kontesta. Aimetta tin un pregunta? Si, ma tene dòkter bisa ku tèstnan despues ku nan bai Kòrsou pa dòbel konfirmashon ta bai Hulanda. Si, klopt. Ma komprendé ku KLM stòp definitif 28 di bula pa Hulanda. Kon e tèstnan ta yega Hulanda tòg? Anto ora nan bai Hulanda, den kuantu dia nos ta haña resultado bèk? KLM ta bulando ainda, pero vracht so. Ok, no ya mis. Mi ta neem ku tin mas ku ta bula vracht so. Dus eigenlijk nos monsternan ku nos neem af, nan ta bai Kòrsou test positief pa corona, nos ke sa spesífikamente ku ta e tipo di corona ku nos no lo ke nunka minda eigenlijk. E ta wòrdu mandá via di e vrachtvervoer pa Hulanda i na Hulanda na un di e diesdos laboratorionan e ta wòrdu getest. Normal dentro di ongeveer 24 ora nos tin kaba un resultado. For di Hulanda, si, si. Keisha tin un pregunta? Un kos ku mi no a tende den esaki ta kon largu e periodo, espesialmente. melding telefonicamente of via e-mail, pa cuanto tempo esaki ta keda? Den e proximo aviso nos lo bin cu e respuesta riba esey. Dus e contesta riba bo pregunta, te na momento cu nan Cu nan ta bel bo mira bek. cu no tin mester, nan lo menciona, nan lo publica esey. Pero pa Nan ta ora aki esey ta e regla. Sí. Sí? Te cu di. Tico? Ah, dokter bisa cu a duna instruccion con tin tosa, no mishi cara, no Sí. con volume. Kiko ta para, bo sa ku gezag ta, no sa No, pero Kiko lo pa, esaki ok, dokter. Kiko lo para ku e hendenan ku web ta kita awa ku corriente paso WHO a bisa pa no kita awa, mester tin awa potabel pa e malesa no no expande. Anto toch ta kita awa na Bonaire. Kon e hendenan ku no tin awa ku corriente lo hasi pa evita ku e virus of e malesa por conduci? Ah, mi ta contesta esaki. Gezag ta contesta esaki. Oh, Gezag ta contesta esaki. pa ke? Cualke pregunta. No. Tin mas pregunta pa Dòkter Nicholson specificamente? Sylvia? Nee? Anto cu Edson tin un pregunta. Sylvia prome, Sylvia prome. Stel uw vraag. Ladies first. Ik heb altijd begrepen dat er twee testen worden afgenomen per persoon. Ja. De eerste test en de tweede ter bevestiging. Wordt dat hier ook gedaan? Ja, sí. In principe de test... Twee keer 2 dagen over. Kijk, het zijn twee verschillende genen die je test. Dus de eerste positief, dan stuur je het door naar en dan weten we zeker dat het dat is. Er zijn twee testen die afgenomen worden. Maar in Nederland worden mensen twee keer getest. Oké, nee, voor zover ik het weet worden gewoon twee afgenomen en doorgestuurd naar Curaçao. Eerst getest op Curaçao, daarna doorgestuurd naar Nederland ter bevestiging. Ja. Edson? Asina, hospital era normal, aplica por ejemplo, Si, acute zorg, hospital semper ta keda habri. E parti di hendenan, sorry, e parti di hendenan ku tabata bai dokter den interior Hulanda of Colombia, sea sigui normal of hendenan ku bai control of un tratamentu of si acaso no por por Nogmaals, acute situatie si ta sigui bai door gewoon. Dus cualke cos cu tin acute, cu nan tin cu bai afo pa worden trata, nan ta bai afo pa worden trata. E situacion di emergencia ta bai door. Nancy? Bon tardi. Prome pregunta, con ocupa nos hospital? Cuanto hende tin awor aki actual den hospital, mirando cu si e situacion presenta cu nan propio di 20 mil hende. 20 mil hende, e ta bira un tiki, pero na mi parecer si nos ta hopi ocupa. Wacht, 20, Si, sorry, 20, Mi com, acaba con Dr. Frans. Nos ta trahando riba tur cifra, ma ya nos tin esey disponibel, incluyendo cuanto hende tin na momento den hospital. Anto, no cifra no precies, pero Dr. Nicholson kier agrega. Danki Dios, e virus aki no ta bai afecta tur hende den un bes. Esey ta loke nos ta purba di preveni. Cu tin algun hende bira malo mes, esey no kemen cu tur cu a haña y wordo test positivo pa corona COVID-19, cu nan ta bira dje malo cu nan mester di wordo opgenomen den hospital. Ja? Dus heel veel hende ta pasa door dje na cas sin sintoma mucho grave y no tin mester di wordo opgenomen den hospital. E recibo ta bai over na keda cas pa no pega otro hende. Ay, Meta, tin un pregunta? Mi ta hayando basta reaccion di hende nan cu bisa nan a yega, nan mes por tuma contacto cu GGD, GGD ta manda nan yama na dokter di cas, o nan yama dokter di cas, y nan dice telefon. Pero ya no sa mas que nan di quasi, nan no ta worry mes, dus e coordinacion no ta pa yega manera mester ta. Anto no sabe di hende nan a cabi bin for di Colombia, cu sabe pa mes, otro nan pa yega cas bek, nan ta suppose bai un quarantena, ne, gezag bisa di 2 siman. En dan aki ta core trankil riba caya, bai busca yiu na school. No tin ningun tipo di control. O ma punto hende con nan ta siya for, nan a explica cu nan ta usa un stempel, riba man di hende nan, bo ta den quarantena, pero bo presenta un pregunta aí, hende ta tende como bo tin bai bo cas sowieso. te aki rato. Dus wante pregunta, gezag ta skibi nan. Deja ta tin un ultimo pregunta pa Dòkter Nicholson, kaba nos ta bai over na gezaghebber. Si? Ok. Ok, e ora nos ta pasa e microfoon over pa gezag. Danki Dòkter Nicholson. Anto gezag ta contesta boso preguntanan. Sí, laga e kuminsá na kontestá e dos preguntanan ku ta tin pende. Abli? Sí, tur kos ta yená. Mi ta kuminsá ku e dos preguntanan ku el a kere kontestá, despues ta bin serka bo. E telefon pa. Tico, bo pregunta, si mi ta ekiboká tabata, bo por ripitié ku over di kuenta di. Asina ku ta papia ku mester tende parti higiena, anto e manda nos pone kara nos aberto ku pero tin hende ku no tin awa, no tin lus, no tin awa, no tin koriente ku Anto pa evitá World Health Center òf Organization bisa ku no por sera awa, bo por mira na Kòrsou tambe tin un plan ku nan ta bai habri tur awa pa evitá virus, no corona so pero diferente otro virus. Kiko gobièrnu di Boneiru òf nos ta bai hasi na Boneiru? Parti di gobièrnu, Bestuurscollege tuma un serie di medida i parti di e serie di e medidanan ei tambe ta ku nos lo tene kuenta naturalmente ku resibunan di awa ku tin hende ku no no por pag'é pasobra no simplemente hendenan ku no por pag'é awor aki pero manera nos tur sa tin e medidanan aki tambe e situashon ta pone ku tin hende lo ta pa i pèrdè trabou E institucion ta pone cu ta tur hende tin entrada manera ta tin mas y den e cuadro ey tambe nos ta tene cuenta cu eseynan cu nos lo tin fondonan pa pa sigur cubri e e partinan ey na primer lugar y di dos evita cu ta cera awa of coriente di personanan den e situacionnan actual pasobra ta situacionnan extraordinario y ta pidi pa medidanan extraordinario den cuadro e Bestuurscollege a tuma algun medida caba, esaki ta un di nan. Wanneer bo bisa asina mes. Sí. Quarantena. E quarantena obligatorio mi a nos a saké awor aki den e noodbevel. Naturalmente, manera nos tur sa, te ku awor aki karantena ta konta ku ora e hendenan, e personanan yega, nan tabata wòrdu someté na algun pregunta, un lista di pregunta tambe ku nan tin ku yena i nan ta laga nan number di kontakto i nan ta wòrdu yamá i puntra e dianan ku sigui. Esei tabata sosodé a base di un manera boluntario. Na e momentonan aki, desde ku awor aki tur hende ku yega Boneiru obligatoriamente nos ta bai pone personanan pa sigui nan. Nan tin ku duna nos souiso e brigada tin ku haña nan datosnan, nan tin ku duna tur informashon i nan obligatoriamente si ta manera nos ta mira awor aki ta bonerianonan so ta bini kas, hende ku ta biba na Boneiru nan ta haña nan obligatoriamente di bai na kas i tene e keda dos siman den e karantena ei. E manera ku nos ta bai handhaaf, vigilá esei ta ku nos diferente departamentunan, tantu na Publieke Gezondheidszorg, Toezicht en Handhaving, nos por hinka tambe otro departamentunan ku ta mobil i ku por hasi kontrol riba nos i nos ta spera ku yega asina leu, nos ta papiando tambe te hasta di hasi uso di Defensa, Marina Real ku lo por hasi tipo di trabounan asina i si yega asina leu, pero nos no ta spera ku esei ta e kaso i Te ku awor aki nos e manera ta pará den e e nood noodverordening ku mi a ehersé, ta asina nos ta bai ehekut'é tambe. Pero e ta sigur tambe ku Boneiru ta full riba lockdown pasobra tin hende ta bisa nan ta mira ku turistanan ta yegando for di aeropuerto. Turistanan no ta yegando for di aeropuerto den sentido ku tur avionnan ka drenta ultimo dianan aki mi por bisa di TUI, KLM, Di Merca no ta tin mas. E ultimo avion cu a bai akinan ta esun di American Airlines cu a bai dja mas segun mi antayera. Y esai ta e ultimo avion cu turistanan for di e destinonan grandi wanda nos tin. Ayer ta tin avion yega for di Corsou. Tabata tin personanan ariba cu a bula. door via di Colombia yega akinan, esei ta algo ku nos a a nota i awor aki tambe nos a tuma nota di esei ku pa e no sosodé mas. Pregunta over di skol. Zaak a djis bisa skolnan tur ta bai ta sera. Nan ta puntra mi schoolexamens di ku kuminsá. Ta bai para e schoolexamens nan pa nan sa anto ora skol sera e ta pa maestronan tambe òf pa muchanan so anto ke obo di crèche ku nan skol so afha. Lo mi mester un tiki mas duidelijk, mi ta kere den e ordenansa ta mucho mas clarito ku skol, crèche, opvangnan ta sera en principio. Naturalmente wanneer mi bisa tin opvang ta wòrdu reglá pa yu di personanan ku ta traha den e ta e ta e e sektor kritiko ku nos mester di dje, eseinan si tambe ta keda abrí. Eksamen, nos ta sigui mesun kos ku nan ta praktiká na Hulanda semper en kuando Gezaghebber, si haña petishon por hasi eksepshon riba e asuntunan ei. Na Hulanda tambe bo ta mira ku tin sierto klasnan ta bai skol bèk, ta sigui haña eksamen, training i tambe mesun kos nan ta wòrdu di train pa ku nan mayornan òf maestronan di skol ku tambe ta haña e eksepshon pa hasi esei. Un biaha mas nos ta purba na hasi esaki e medidanan aki pa medidanan preventivo no ta algu ku Pasobra nos tin e malesa kinan, nos tin e virus kinanan, nos a tuma e desishon. No, e desishon ke wòrdu tumá pa evitá otro tipo di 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 resultadonan ku lo no ta bon pa funshonamentu di skolnan i nos a mira tambe ku skolnan tabata práktikamente bashí pa vários motibu kaba ku no ta esun ku nos lo ke mira. Pero esun di school examen so y nan ta de. School examen no ta tabata, ta bay door. Basicamente ta bay door. E ta bay door te na otro mes. Nos ta bay over awor pa otro hende. Bo por por fabor paga e microfoon. Deisha tabata tin un pregunta. Pa por pregunta di pa con largo e schoolnan ta keda cera y. Ah, loke mi tin bisa e medida aki ta conta te dia shete di april. Oké. Over di e taskforce, e impacto economico cu Corona por tin riba nos economia, ma comprende cu ta tin varios sesion pa caba, diferente comunicacion ta sali riba medidanan pa suavisa e impacto. Nos a caba tin un idea si con liye, con liye hendenan por registra of mèldu, imagina mi cu bo ta perde bo trabou of hunga den un sèn, tin Kiko, kiko eigenlijk ta e procedura pa hendenan. Manera nos a bisa, e decisionnan a wòrdu tumá, awor nan ta wòrdu prosesá i reglá pa nos por drenta den akshon pa hasi esei. E naturalmente ta tuma su tempu, nos tin e call center ku ta bai saka mas informashon, nos tin redanan òf informashonnan na media ku ta sali tur dia ku ta informá na unda tin ku bai, unda tin ku akudí i mi ta kere durante tempu, durante dia mas informashon ei lo sali. Semper y cuando naturalmente nos lo ke pa tur hendenan cu ta wordo ya cu ta haya un afecta pa e situacion cu nos ta den awoki pa nos indemnifica nan te caminda cu por y ta algo cu nos tur ta den y nos tur ke yuda tambe y manera mi a bisa awor di parti Hulanda tambe tin ayudo prepara pa bin awor yega sneleu cu nos tin cu ehecuta na Boneiru pa cu nos comunidad aki nan local. Nos ta bai pa dos pregunta mas, Ludo, anto despues. Gezaghebber a papia tokante ku ta bai protehá airport. Kiko esei ta enserá? Por ehèmpel, ke men ku nos no por yega airport mas? Si. Anto e mes tur a kuminsá mi ta mira un barko pará den haf aki, mi ta asumí ku ta barko di karga, anto segun ami e no tin masha tempu pará akinan tampoko. Kua barku? E zeilboot bedoel je dan? Ta un yate, e zeilboot ta un yate ku ta kinan for un par di dia, si nos por kuminsá ku e kontesta ei. E yate ei segun mi tin mas par di dia kinan nan kaba ku ta ya e ta kinan nan i nos a mesun kos ku tur e otro yatenan ku tin na Bonaire aki. Simplemente di parti di haf Tambe ta konta mesun kos ku ta konta na aeropuerto, tur barku ku despues di siman pasá ku yega Boneiru tin ku mustra si ta barku kruseronan ta ta, nan mester duna e dokumentashon di sanidat, si ta barkunan chikitu manera esaki òf yatenan mester por bisa ku nan tin hende malu bordo òf no. I esaki tambe a wòrdu hasi ehekutá tantu pa nos departamento di haf i tambe pa Marshosei i ku ta atendiendo ku tur loke yega na nos hafnan aki nan. Den den te ainda yatenan privá por yega. Mi por menshoná ku for di Kòrsou si nan por yega mas pasobra Kòrsou a sera su awa teritorial. E idea ta pa mañan den nos tim di maneho tambe atendé e punto ki kiko mas nos tambe lo ke sera komo haf Barku di karganan por sigui bini. Mi por bisa tambe ku na Kòrsou nan hasta nan te hasta sera pa barkunan yega Kòrsou. Naturalmente eksepshon a wòrdu hasi pa barkunan ku ta trese karga for di Kòrsou pa Boneiru. Esunnan ku regular kaba ta trese karga Boneiru aki por sigui trese karga, so nan ta haña eksepshon pa bin ku karga Boneiru for di Kòrsou. Ah, sí, sí, aeropuerto. E motibu ta ku aeropuerto ta un un parti esensial di nos komunidat kaminda nos no ta kaminda mester tin seguridat pa tur hende manera ta tin kaba. Ultimomente tabata tin aglomerashon di hende ku a bai protestá enanan. Nos ke evitá ku esei ta pasa den futuro pa kalke motibu ku na e momentunan aki no ta apto pa nos hasi tipo di kosnan asina i nos ke tin e seguridat enanan Pa tantu hende ku ta yega òf hendenan ku ta bai i esnan ku no tin nada di hasi na airport, por fabor alehá i i no yega na e sitio ei. Esei ta e motibu. Pa mi kuminsá ku e último, sigur sigur nos ta sigui kontrolá. E resultado mi no a haña ainda di pa mi mes tende si ta asina ku e lo no tabata bon lo mi a haña tende i mi lo bin bèk Raportá tambe bèk kon e resultado ta ta. I di mes nos lo sigui tene na bista e preisnan den e supermerkado den situashon ku nos ta den aki i nos departamento di Toezicht en Handhaving ta hasiendo esei manera for di algun dia kaba. Laatste vraag aan Ron en dan sluiten we af. Kunt u ook in het Nederlands iets zeggen over de voorbereiding van de maatregelen om het economische leven te verzachten? Zijn wij afhankelijk van Nederland voor financiële steun? Kunnen we op eigen houtje daar al iets doen? En wanneer kunnen we een pakket maatregelen verwachten? Wanneer kunt u die aankondigen? Ja. Wij hebben van onze kant zelf Als bestuurscollege hebben we besloten om 7,5 miljoen dollar apart te zetten van de begroting voor steun aan allen die hier schade zullen lopen door de situatie waar we in zitten. Wij hebben ook meegekregen, net zoals ik al zei, dat gisteren in de Tweede Kamer besluit is gevallen dat hulp die ook voor Europees Nederland geldt, ook voor Caribisch Nederland zal gelden. En er werd ook natuurlijk genoemd dat Caribisch Nederland best ook een verschil maakt ten opzichte van de andere Caribisch Nederlandse eilanden. Dus daar kunnen we het een en ander verwachten. Concrete invulling van die hulp, dat neem ik aan dat het ook net zoals in de Europese kant van, van, van onze koninkrijk, dat, dat daar nog op zich moet laten afwachten. Van onze kant zijn wij als bestuurscollege al in gesprek met alle partners om te kijken waar de pijn ligt, om daar zoveel mogelijk te kunnen verzachten. Mi kier a yama gezaghebber Edison Rijna y Dòkter Nicholson danki, tambe na prensa danki y ora nos a caba cu e transmision nos a bini e numbernan y e nombernan pa boso antenan completo ora nos a cera transmision na later. E number di. Y nos tin asunto tambe di casino, conta cu un casino. Si, caminda nos tin aglomeracion di mas di 50 persona, ta en principio e legal ta keda abri, pero mester tene cuenta cu espacio di social manera menciona, te cu 50 hende. Mesun cos ta conta mi ta kere cu, mesun cos cu nos a menciona pa cu restaurant y otro establecimentonan. Naturalmente e situacion aki ta cambia semper y cuando ta necesario si yega cu nos ta haña nos cu infeccion na Boneiru aki cu tin un brote di virus nos lo mester actua y eventualmente adapta e medidanan cu a worde aangekondigd. De infoline is 0800 13. 7 di april. Si. Mi ta bai manda e, sa ku a yega e e noodverordening. Laga Lucky mand'e boso. Mi ta bisa Lucky mand'e pa prensa. Si.